Никотинӕмхӕццӕ снюс ӕмӕ насвай цӕмӕй мауал уӕй кӕной, уый тыххӕй хъӕппӕрис бахастой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Сӕрмагонд курдиат арвитдзысты Цӕгат Ирыстоны хицауадмӕ. Хъуамӕ сӕ бахӕссой, наркотиктӕ цы буаргъӕдты ис, уыцы хыгъдмӕ. Уӕдмӕ уал мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ аразынц егъау сгарӕн мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы тамакоӕмхӕццӕ буаргъӕд снюс кӕй хонынц, уый ма уӕй кӕной. Ныридӕгӕн барадхъахъхъӕнджытӕ рабӕрӕг кодтой 40 ахӕм цауы. Закъонхалджыты ныр бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Цы сӕм кӕсы ӕмӕ уыцы нахуыр тамако адӕймагӕн цавӕр зиан хӕссы, нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гогаты Марат. Зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ рабӕрӕг кӕныны тыххӕй полициӕгтӕ фылдӕр се ргом здахынц скъолаты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты цур цы дуканитӕ ӕмӕ базарадон бынӕттӕ ис, уыдонмӕ. Дымӕн кӕй нӕй, ахӕм тамако, снюс, зӕгъгӕ, уымӕй арӕхдӕр фӕхъӕстӕ вӕййынц сывӕллӕттӕ. Пайда дзы кӕнынц хуымӕтӕг тамакоты бӕсты. Снюсы кӕд тамако нӕй, уӕддӕр никотинӕй у дзаг. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй снюсы иу дзӕкъул бастӕн йӕ тых у 60 тамакойы бадымды йас, уӕд адӕймагӕн цы зиан хӕссы, уый та уымӕй фылдӕр. Раздӕр куыд дзырдтой, афтӕмӕй никотины ӕртӕх бӕх дӕр мары, ӕмӕ снюсы цы никотин ис, уымӕн йӕ миллиграмм адӕймаджы уӕзӕй иу килограммӕн у мӕлӕтдзаг дозӕ. Ахъуыды-ма кӕнут, снюсы 60 миллиграммы кӕм вӕййы, уыцы дзӕкъултыл. Уыдон адӕймаджы дзыхы кӕронмӕ куы батайой, уӕд хабар ӕрцӕудзӕн мӕлӕтмӕ. Сывӕллон рӕзы ӕмӕ тынг тӕссаг у суанг ӕм психологон низтӕ фӕзынынӕй. Кӕд фыццаг хатт ӕнӕфыдбылызӕй аирвӕзынц, уӕддӕр ыл фӕстӕдӕр организм сахуыр вӕййы. Ома, уый хӕстӕгдӕр кӕны карздӕр наркотиктӕм рахизынмӕ. Ацы никотинхӕццӕ буаргъӕд алыхуызон фӕстиуджытӕ ӕрхӕссы. Сывӕллӕттӕ дзы арӕх бауадзыг вӕййынц, сӕ улӕфт дӕр бауромы. Гӕнӕн ис ӕмӕ адӕймагмӕ ӕвзӕр низ фӕзына, кӕнӕ та уымӕй фыддӕр йӕ цардӕй ахицӕн уа. Ууыл сывӕллӕттӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц. Зӕгъӕм, фарон аз Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты клиникон рынчындоны реанимацион хайадмӕ бахауд иу ӕнахъом чызг. Снюсӕй кӕй пайда кодта, уый тыххӕй йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ йӕ бахъуыд дохтырты тагъд ӕххуыс. Снюсы хуымӕтӕг тамакойӕ фондз-авд хатты фылдӕр кӕй ис никотин, уымӕ гӕсгӕ хӕссы фылдӕр зиан. Специалисттӕ иу ӕмвӕдыл ӕвӕрынц снюс ӕмӕ наркотиктӕ, уымӕ гӕсгӕ снюсыл чи сахуыр вӕййы, уый дӕр дзӕбӕх кӕнын хъӕуы, наркоманты куыд дзӕбӕх кӕнынц, афтӕ. Куыд ӕмбарут, афтӕмӕй ацы хабар йӕхӕдӕг дзуры, снюс цас зиан хӕссы, ууыл. Хистӕрты фӕрстытӕн снюс кӕцӕй фӕзыны, зӕгъгӕ, кӕстӕртӕ уыцы иу дзуаппыл хӕст вӕййынц, нӕ зонгӕтӕ нын сӕ радтой. Афтӕмӕй ныййарджытӕн сӕ фылдӕр сӕ сывӕллӕтты бахъахъхъӕнын сӕ бон нӕ вӕййы. Снюсӕй пайда кӕны сывӕллон ӕви нӕ, уый арӕх хистӕртӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕнынц. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕсивӕды фыдбылызӕй бахизӕн ис ныййарджыты ӕххуысӕй ӕмӕ сӕрмагонд профилактикон мадзӕлтты руаджы. Фехъуыстон, уый у ӕууилӕн тамако, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Уӕгъд уӕй кӕнын, уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕн ӕй ницы хуызы ис. Кӕд хистӕрты фӕнды, уӕд сӕхи бар у, пайда дзы кӕной ӕви нӕ, фӕлӕ кӕстӕрты раз нӕ, уымӕн ӕмӕ нӕм уыдон кӕсынц ӕмӕ сын тӕссаг у. Ӕз уымӕ ӕвзӕр цӕстӕй кӕсын, уынджы фӕцӕйцӕугӕйӕ куы фенын снюсы дзӕкъултӕ, кӕннод та бирӕуӕладзыгон хӕдзармӕ бахизгӕйӕ, уӕд мын тынг хъыг вӕййы. Нӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй ме мбӕлттӕ пайда кӕной уымӕй. Ӕз разы уаин ууыл, цӕмӕй снюс мауал парахат кӕной. Барадхъахъхъӕнджытӕ сгарӕн куыстытӕ дарддӕр кӕнынц. Ныридӕгӕн рабӕрӕг кодтой 40 закъонхӕлды. Уыдоны фӕдыл ныр ӕнӕсӕрфат митӕ чи кодта ӕмӕ снюс парахат чи кодта, уыдоны бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы административон барадхӕлдтыты кодексмӕ гӕсгӕ никотинхӕццӕ буаргъӕд снюс парахат кӕныны тыххӕй ӕмбӕлы нысангонд ивар хицӕн адӕймӕгты дыууӕйӕ 4000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕн ис, ахӕмты та цыппорӕй 60 000 сомы онг. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой. Кӕд рабӕрӕг кодтат ахӕм закъонхӕлды фӕдыл цаутӕ, уӕд ӕнӕмӕнг пъӕлицӕмӕ фехъусын кӕнын хъӕуы. Гогаты Марат, Мамиаты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ.